Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Dom wydawniczy Rafael zaprasza do wysłuchania książki księdza Józefa Gawła pod tytułem Najświętsze Serce. 100 lat świętości Małgorzaty Marii Alacoque oraz poświęcenia Polski Najświętszemu Sercu Jezusa. Bóg jest miłością. Zaświadczył to ten, który widział. Zaświadczył to ten, który widział, a świadectwo jego jest prawdziwe. On wie, że mówi prawdę, abyście i wy wierzyli. W taki sposób świadczył święty Jan Apostoł o przebiciu boku Chrystusa na krzyżu. Zwieńczeniem tego są słowa: myśmy poznali i uwierzyli miłości, jaką Bóg ma ku nam. Bóg jest miłością. Kult i nabożeństwo do Najświętszego Serca Pana Jezusa zapraszają chrześcijan do pogłębienia osobistego doświadczenia miłości Boga. Kierują w stronę tego, co w chrześcijaństwie jest najważniejsze, ku Bogu, który jest miłością. Miłość ta najpełniej objawiła się w przebitym sercu Jezusa Chrystusa. I ta tajemnica miłości Boga do ludzi jest główną treścią tego kultu i pobożności. Pius XII nauczał w encyklice Haurietis Aquas, że ten kult ze swej istoty jest kultem miłości, którą Bóg nas ukochał przez Jezusa, oraz że on uczy nas praktykowania miłości względem Boga i bliźnich. Natomiast Benedykt XVI podkreślał, że ten kult pomaga nam doświadczyć miłości, aby świadczyć o tej miłości. Jubileusz 250-lecia ustanowienia święta Najświętszego Serca Jezusowego, który przypadał w 2015 roku, zasługiwał nie tylko na okolicznościowe wspomnienie, ale przede wszystkim na to, aby odnowić pamięć o Bożej miłości i zapytać się, w jaki sposób przeżywamy tę duchowość oraz praktykujemy to nabożeństwo. Kult i nabożeństwo do serca Pana Jezusa zachowuje ciągle swoją żywotność oraz wpływa na życie duchowe chrześcijan w Kościele. Dowodem na to są święci i błogosławieni żyjący w dwóch ostatnich wiekach. Wystarczy tu wspomnieć dwóch świętych papieży ostatnio kanonizowanych, Jana XXIII i Jana Pawła II. Byli oni wychowani i ukształtowani w szkole serca Chrystusowego. Właściwie rozumiany i przeżywany kult serca Pana Jezusa pozostaje ciągle wspaniałym środkiem rozwoju miłości człowieka do Boga, przynosząc wiele realnych owoców w życiu poszczególnych ludzi czy wspólnot kościelnych. Tajemnica miłości Boga do ludzi jest treścią kultu i pobożności związanej z kultem serca Pana Jezusa. Miłość Boża, która jest istotną treścią i racją bytu tego kultu, została ukazana tak w Starym, jak i w Nowym Testamencie w wielu różnych obrazach. Pismo Święte ukazuje Boga bliskiego, który jest przyjacielem, zbawcą i dobrym pasterzem szukającym człowieka. Pan Bóg pociąga człowieka więzami miłości. Widać to wyraźnie, zwłaszcza w trosce o naród wybrany. Jest to miłość równocześnie ojcowska i macierzyńska, troszcząca się o ukochane dziecko. Oddając cześć sercu Pana Jezusa, zbliżamy się do praźródła miłości, czyli do Boga samego, który powołał świat do istnienia oraz nieustannie go w tym podtrzymuje, a także czuwa nad nim swoją wszechmocą i opatrznością. Kult serca Bożego, jak to podkreślił papież Pius XII w encyklice Haurietis Aquas, jest kultem miłości, którą Bóg nas ukochał przez Jezusa. Patrząc na serce Chrystusa i kontemplując je, koncentrujemy naszą uwagę na tajemnicy Boga, który jest miłością i który stał się Emanuelem dla nas i dla naszego zbawienia. Według powyższej encykliki do głównych elementów tego kultu należy miłość Boga i bliźniego. Kult Najświętszego Serca Jezusowego jest ze swej istoty kultem miłości, którą Bóg nas ukochał przez Jezusa,
a dla nas samych stanowi on równocześnie okazję do praktykowania miłości względem Boga i bliźnich. Innymi słowy, kult serca Jezusowego jest kultem miłości, jaką Bóg żywi względem nas, miłości, którą należy uwielbiać i naśladować i za którą trzeba ustawicznie dziękować. Celem tak pojętego kultu jest udoskonalenie naszej ludzkiej miłości, jaka nas łączy z Bogiem i ludźmi, przez coraz gorliwsze wypełnianie przykazania, które boski mistrz przekazał apostołom jako święte dziedzictwo, gdy mówił: przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali. Kościół w kulcie tym czci niepojętą miłość Bożą, która znalazła swój ludzki wyraz w przebitym włócznią setnika sercu Zbawiciela. Najświętsze serce Jezusa jest obrazem nieskończonej i miłosiernej miłości, jaką Ojciec Niebieski rozlał w świecie przez swego Syna Jezusa Chrystusa. Można powiedzieć, że dojrzałym owocem tego kultu jest doskonalsze poznanie Boga, odpowiadające Jego obrazowi, który ukazał światu Chrystus w swoich słowach i czynach. Serce Jezusa, proszę najgoręcej, sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Serce Jezusa, proszę najgoręcej, sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Modlitwa. O Jezu, miłości moja, oto wylewam duszę moją przed obliczem Twoim, nadzieją moja, Jezu. Twojej gorącej miłości żarliwie łaknę. Z tej oto przyczyny Ciebie pokornie błagam. Zechciej Twoją gorącą miłość z nieba zesłać, aby serce moje i wnętrzności rozpaliła. Błagam Cię, abyś najcenniejszą krwią Twoją, o Jezu, oczyścił wszelkie nieprawości moje. Odkupicielu mój, Chryste Jezu, Tobie oddaję siebie całego. Zjednocz mnie z Tobą, nie odrzucaj mnie od siebie, nie odbieraj mi świętego Ducha Twego. Niech mnie nie gubią moje nieprawości, bom stworzon z dobroci Twojej. O Boże mój, całym serca afektem pragnę, aby wszyscy poznali Ciebie i czcili, aby cały świat Tobie służył i Ciebie jedynego uwielbiał teraz i na wieki wieków. Amen. Najmiłośniejszy Panie Jezu Chryste, pragnący tego naszego zbawienia, którego tak wiernie, tak gorąco szukasz, błagam Cię ze względu na Twą najdoskonalszą miłość. Dozwól mi, abym każdą intencją, szczerą, czystą, prostą, a nadto zgodną z wolą Bożą, i cokolwiek robiąc, żyjąc i umierając, niczego innego nie szukał, niczego innego nie zamierzał, jak tylko chwały i upodobania Twojego. Tego dozwól mi, najwierniejsza miłości, abym za Tobą z całego mego serca tęsknił, Ciebie miłował i pragnął w czasie i w wieczności, a łaską Twoją ugasił żałość za wszelką miłość własną. Amen. Przeciw pokusom cielesnym. Ty wiesz, o dobry Jezu, jak ostre zmagania ciała ogniem mnie trapią i jak nieustannie w niebezpieczeństwie zawsze widzę moją ułomność. Nie dozwól, Panie Jezu i Przenajświętsza, Matko Chrystusowa i Dziewico,
przy moich ogromnych zbrodniach, które popełniam, ażebym dla nikczemnych i chwilowych uciech cielesnych waszą chciał przyjaźń i wieczne szczęście zatracić. Wspomóż mnie, Jezu Chryste, kiedy we wszelkich moich bojach słusznie walczył będę, by przez twoją miłosierdzia rosę całe we mnie wypalenie ciała ugaszone zostało, abym przez twoją łaskę ciało, nieskazitelną duszę i umysł wolny od nieczystych myśli zachował i od nieczystych rozkoszy cielesnych nie tylko uciekał, lecz ich się brzydził. Wyrzucę ze serca mego wszelkie światowe i cielesne namiętności i obejmę ciebie, serce świata, najczystszy oblubieńcze duszy mojej, Jezu. O Jezu, słodka miłości, mnie daj siebie, do siebie przyjmij mnie i niech imię twoje będzie błogosławione na wieki wieków. Amen. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Christe, usłysz nas, Christe, wysłuchaj nas, Christe, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z
sprawiedliwości i miłości skarbnicą. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, dobroci i miłości pełne. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, cnót wszelkich bezden nagłę winą. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, króluj zjednoczenie serc wszystkich. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodoba. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, źródło życia i świętości. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, zelżywością napełnione. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, w uczniom przebite. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze. Zmiłuj się nad nami.
serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszniku, zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie, zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się, Wszechmogący Wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego. Ty masz, Panie, ludzkie serce, które cierpieć kochać umie, me cierpienia moją radość, moją miłość też zrozumie. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego. Proszę Ciebie, dobry Jezu, cichej naucz mnie miłości, co przebacza, jest łagodna, jest cierpliwa, nie zazdrości. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego.